Ngelaris, mantuka ring para semeton, kepada para didi sareng sami, jaga aturan pamuspayan. Nalika punika, mangda margiang punika katan kuring. Ajak baktine muspa ring Sang Hyang Tri Purusa ngwekasang atur indik pamargi memben sahananing piranti bakti sane jaga kamargiang benjang. Inggih, leres. Ibin mangkin, Bin. Ari wau, kami sampun kapaingan ring sajeroning taler sampun panyayagayan ring sajeroning sregep, pailen upakara ayat nyanggra galah benjang. Atur antuk pailen galah kadi mangkin, ngraris ring galah benjang dumugi utawi sukulan miwah akah-akah jagi ayat anggen piranti ring sajeroning pandeman. Raris pangawit, wus punika wau medal kelawan mangda nenten kosekan. Surang. Hah? Si. Saruna, aduh. Ini kan anu, nggih. Gua nabung. Habis saya pinjam, mau calon ada. Pinjar, coba, nggih. Pinjar, pinjar, pinjar apa, Cen? Kanan, kanan. Diangkat, diangkat. Udah blong itu ini. Jangan kiri lah, kurang. Langsung. Nah, kan? Ajak ke sini. Ya, ya, ya. Ayo ke sini yuk, ikut yuk. Moncang kejap, mana? Énggalin. Surak, surak. Wéh, lu. Pak genep ketengané. Yuk. Coba, Tuk, cepok. Tuk. Lain. Eh, Nyai Lester, Nyai. Kija mah apa tuh? Béh, ada dua Nyai téh. Diolas, da paek-paek. Diolas. Kamu kayak gitu sama siapa? Aku cewekmu. Angkat, angkat. Angkat. Halo. Cewek, cewek beli gay, nak wani tuh beli. Nah, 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 nah. Eh, bisa rayu. Nah, rayu lu malu. Beli, jangan magending buat beli. Tukang tok, punang tok, ya. Tok, tok, tok. Tok, tok. Tok. Salam deh, salam. Lingep, lingep, lingep. Eh, Nyai. Nyai, saya tawang iya. Duk, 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 duk. Ingetang beli, duk, duk, beli. Inget, duk, dan beli kayaknya. Salam né, salam bajang. Bajang né cara adeng. Dia pén beli bajang. Yang penting betané kencang. Banyak kencang, beli. Nak kencang, beli. Banyak kencang di betén. Apa? Sing nak nyanang. Das lemah tuh di jalan, beli. Oh, lah, ini. Masak lah. Rugi ngelembok. Kepotong nas nih. Gila. Tapi diki-diki. Oke, kan maksud nih. Gimana maksudnya itu? Kamu mau sama aku? Aku udah tua loh. Singgih Ratu Palungguh. Dang Guru Durusanga Ratu medal. Om Meter Sira Pertiwi Ruang Akasa Pada. Sapunapi, Ratu? Wéh. Padiang punapa sira ri sapawijilan wanan sira. Dalam, dalam, dalam aku. Aduh, né sisian bapa ajak dadua, Nyai. Dini di alas. Alas langit peteng, tolong. Aduh, di batu. Liu sarwa satuné. Liu sarwa taruné pinaka utama. Inggih, patut pisan, Ratu. Oh, dewa kawinan sing nyata, Nyai, buka telepon, apa ngiring, jadi ngiring apa? Ngiring. Bagus sekali. Béh, jaman jani suba lén. Ada munggah di kecaping sastra. Iya. Tiga ikang karya aku mara swarga. Wiwit tapa, yadnya, miwah kerti. Artiné awak. Tapi ini kok, artiné apa? Ketelu ning parilaksana ning muang manggil. Ketelu. Napi manten? Ada ané madan tapa. Tapa. Ada ané madan yadnya. Yadnya. Ada ané madan kerti. Kerti. Ada ané tapa. Nggih, patut. Tuh, awinan jani di pura pemaksan bokong ini, sira trah dukuh sagening, nglaksanayang upacara yadnya, nglaksanayang karya. Apan malarapan yadnya né sida nglimbak kahuripan di jagat. Mungguh ring sastra, Ida Hyang Prajapati ngawé ngardi jagaté malarapan yadnya, ulian yadnya lantas sida nglimbak. Atur ngayah. Yén iraga ngayah sing dadi ngitungang pocol mabati. Ya, Kai. Pipis yén itungang. Pipis yén itungang. Sing dadi kéto. Patut. Yén ngayah. Nggih. Mula kena budi suci manah rahayu. Apang seken marasa ngayah Betara. Sing nyo ikria ané bakat ayah. Sing nyo ikasinoman ané lakar nulungin. Ida Betara ané katuran biotala, katuran karya, to ané bakat ayah. To ané madan karya, to yadnya. Arta yadnya. Ané cén madan arta yadnya. Cén. Madana punya. Oi, madana. Aturan. Saluiring arta brana ané magelah. Bas. Pipis gula apa ya saluir to. Oh, ané madan arta yadnya. Ngayah sing ida. Eh, celaka. Iya, ada niki, Bu. Asal suba duka, besuk jak sing ada merumah. Padahal kayang né cening né kedenan bilang. Kéwala dini suba tugas fungsi pokok ané madan balih-balihan. Nggih, balih-balihan. Apang sida maang tontonan, nggih, apang sida maang tuntunan. Nggih, ceramah. Dan sing ya ceramah, oh, nggih, nggih. Iya, iya. Dini lantas liu mangamel-mel sing kéto. Nggih. Apan suba tajeg Sang Hyang Baskara Dipati. Oh, inggih. Lan jani kéria, nyai ajak dadua malih. Tahu mereka si kemana gitu. Ngigel repot saja nah. Swastiastu. Nyén, nyén mapeta santi-santi. Eh, swastiastu. Om, santi, santi, Om. Apa bangkén penyonan itu? Mi. 1900, 100 ada dini. Tambah sekaa gong. Pemangku sing ada. Mirip sampun tidur mangkuné. Ya, swastiastu. Suksema banget niki tiang polih ngayah driki sané dija katuran Puja Wali. Drika, bana jak maselat. Joh san. Betarané kénten. Padahal pun suud corona. Lok, apa napi adané social distancing napi adané. Nggih. Ya, suksma tiang sampun polih ngaturang ayah ring ajeng Ida Sesuunan. Niki sekaa gong. Pura napi wastane niki nggih? Semeton pura penyimpenan. Napi, Pak? Oh, Warih Dukuh. Warih Dukuh Segening, wih, luar biasa. Tepuk tangan, nuwun. Warih Dukuh Segening. Iya, Pak. Oh, benjang. Yang kalian dibi kalian. Karya niki? Oh, nggih, sampun galak, Pak. Yang saking Culik niki kangge agak kerasan den bedik nggih. Nggih, tiang saking Culik, keluarga tiang ngoyong di Buleleng wenten, wenten ngoyong di Ubud. Betara Hyang Gurun tiange wenten ngekos wenten. Kanti umahin siap, dikira idang ada karya. Si umah tiange kadi rasa udah ke kelautan ada baturan. Ulian nak pada megae kone, kengkenang gua mengorahang nak megae, ngalih pipis gitu. Iki jak akene pengempon nih. Jak bidang KK ngemponin niki. 10 KK. Ini hebat, 10 KK nyidayang ngarya karya agung kadi nyatur iki nggih. Nyatur nggih. Oke, kita nyatur muka nggih. Jero, ring Saren. Oh, sapa sira tiang iring niki? Tiang Bapak Simpen. Wih, mareng orang Bapak Simpen jak lega baene. Ulian tawang Pak Simpen itu man ngelah nak bajang. Anak cerik bajang ni jak demen sajan nih. Napa, napa? Tiang nawang Pak Simpen ulian tiang lah timpal riki. Saya jak rada geruduk, Pak. Jero mangku lah kana. Nggih, nak pergaulan dia mangku balian makena. Dia lah bisa nerang dia. Bisa nerang dia. Center lah mon dia. Center. Wah. Nyentuh. Sampun kenten. Ya, kuna dia. Nggih, oh, sira aja ngomong. Pada sibuk saja. Nggih, nggih, arisan, suksema. Ada buyutan gitu bapaknya. Udah, udah. Lanjut nih, Pak Simpen ngorahin tiang ayah, ulian Pak Mangku Sina. Mangku Sina ngubungang tiang pang nyidang ayah driki. Terus telepon aja Pak Simpen, ulian tawang lah nak cerik bajang sing itu. Men tiang ayah, kengken carane. Bapakne pang bakat, panakne masih. Nah, astungkara yen masih ica pang bakat ngenten. Nggih. Yang apa ya kena tuturan? Woi, cicing ini nanya ini mau peda den polone. Bangkane. Itu orang-orang nanti di cicing ini. Siap, do orang-orang ini. Pang bakat. Ulian kalahin nganten lu pang bakat nih. Nyen adan bapak panak nih. Niki nak cerik nih. Boten. Ibu. Cicing ini nani nih. Pang ada ajak mekengan lah timpal ajak sautin pada pisagan nyautin. Nyen adan lah. Ngir. Ngir. Oh. Halo. Ih, Sengir adane lah. Tengah timpal ada ni Sengir adane. Sengir mangsit itu menyamuk itu dulu. Sengir mangsit. Artinya kalian Halo, halo, halo. Nggih. Lagi pesuang bangsa ini. Oh, pesuang saya ini. Di sisi apa di tengah pesuangnya? Di sisi apa di tengah? Ah, di sisi apa pang berikan tanggung jawab? Oh, nah, nah, jadi begini. Oh, Pak, penabuhnya megambal lagi. Ngerokok. Ye, jajan penabuh mana megambal. Tadi kengken tukang penabuh. Weh. Ada yang ngocok, ada yang ngocok. Kelas ya. Wisik, busan. Banyak. Wah, Déwa Ratu luar biasa. Tombén tiang maan ngaturang ayah di Désa Padang Kerta. Ada. Di Padang Kerta nih. Sarén. Oh, di Désa Sarén, Kecamatan Bebandem, Kabupaten Badung. Ada. Karangasem. Oh, ya, Kabupaten Karangasem. Saja nih. Wih, luar biasa, wih, tumbén cang maan ngaturang ayah dini. Ini panitiané sentimen nih kéné. Sentimen kéngkén. Hah? Kéngkén maksud cai sentimen? Ternyata dini panitiané tau ci. Kéngkén. Panitiané dini soroh nak ménak. Ménak kéngkén. Soroh nak ménak dini atu-atunya. Ija ada atu. Atugel karpet, atugel padang. Padang. Atugel paping. Ini jak perwadan, ini aget ba ada tripun ini kecok hujanan cai. Oh, wis, sing kayak gitu luar biasa sing itu. Oh, wih. Para penonton. Uling bajang-bajang. Cén bajang. Hah? Pokoknya uling bajang-bajang, kanti ibu-ibu, kanti dadong-dadong. Tulis situ. Ya. Ané mabaju biru nih. Cén baju biru. Yang paling jegég. Ah. Coba ada tunjuk-tunjuk ya ibu. Cén ada putih tuh makejang. Kén. Ini makacamata tuh sing baju biru tuh. Putih. Hah? Putih. Ternyata cinta ini membutakan hatiku. Eh, yén cai tuh baju biru, cang tuh baju barak. Cén tuh. Tuh ada selag-selagan penari tuh baju barak. Cén baju barak. Ini, ini. Oh, nek misi, ah. Satu sing ngidang, nek madan nangun yadnya gedé cara kéné sing itu. Tumbén cang maan nolih nak mayadnya kéné. Ditu yadnyané, dini hiburané. Eh, cang kadén ditu yadnyané. Cang berpikir, adi pura pusahé suwung adi. Ternyata dini dong. Ada social distancing. Di selat nih. Selat, selat tembok. Tuh, pas. Ah, tapi sing engké luar biasa, sing itu mangan orang penari. Sliwer, sliwer. Ané cang sepertinya dari. Eh, nggih, swastiastu, Ibu. Sampun boleh kopi? Istighfar, Bu, eh. Jadi sing penonton ini takon ini. Tepuk tangan dulu untuk penabuh nggih. Oh, luar biasa penabuh. Penabuh. Biasa lingsir, lingsir. Oh, bercampur-campur, ada nak lingsir, ada nak muda. Tepuk tangan dulu. Tepuk tangan dulu. Oh, sing ada nak tepuk tangan, tapi buyutan di mana? Tapi sing itu luar biasa, sing itu mana orang ayah hari ini. Oh, jero penabuh sampun polih wédang. Nah, sampun polih téh. Durung. Durung. Ngriki wénten téh sing telah-telah. Hah? Tehel. Amat benyah bungut ngamat tehel. Tapi sing engké luar biasa. Eh, bangkén penyon ujang ditu. Ini. Adi nembles di. Bi misi mesana. Kau kina kan. Wéh, liak. Sing kéto maksudné, wak, ci dadi pragina, pang maciri cikal pesu, gendingang alu ibané. Ah, magending, gending alu. Mara cang nawang, ternyata ia mula sing bisa magending. Bisané ngocok kan? Apa? Ngocok pesu. Itu kan kocok pesu gitu. Jadi, dan gede, alih nak gitu. Apa bentuknya ngalih cewek? Ngalih cewek. Men yang sengaja nih. Hah? Men yang sengaja nih. Nah, mana, mana, kan ngalih cewek. Eh, lu, perakatang lu gending ya, igal sih ya. Igal perakatang, begitu matiang ngambalé. Aduh. Igal. Aduh, hai. Apa pilih, apa meninggal? Oh, Bang, Bang, tadi oléh gitu. Dari Sekar Jagat tuh. Nih. Apa? Ada satu. Benar, apa satuané? Tuh, pecah sing nawang ada satu, satu apa tuh? Oh, kacerit. Kacerit. Dan malu, ini ada generasi penerus sing itu. Oh. Ada cerik-cerik, tuh, tulis itu semangat cerik-cerik. Wah, nah. Ini paling semangat di depannya. Ajak maju lumayan. Nyak maju manpis. Manpis. Apa pis sih? Hah? Apa cang pis? Nyak maju manpis. Ah. Maju né, né maju biru dah, nyak maju. Baju apa tuh? Ah, né, né maju, né, né maju. Ah, maju. Iya. Ada kalau mana, Bang, mau maju dapat uang 50.000. Hitungan 10, kalau tidak mau tak masukin. Oh, dimasukin lagi. Satu. Dua. Oh, coba maju, maju, maju. Maju, maju, maju. Empat. Wah, cerik-cerik, manpis 50.000. Ah, maju, maju. Kal tambah né, kal terjemah aja manpis. Raga ngelestariang. Ada né madan tari-tarian. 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 Ada gamelan. Ada gamelan. Jani, ci ajak ci, ajak dadua. Heeh. Kal ajak cang aturang ayah. Ngigel. Ngigel apa? Ngigel né, cang sing bisa ngigel, cang. Ah, cang bisa ngigel. Ah, ci mau balik kan begitu. Nah. Cang kal ngigel. Oh, ci ngigel. Ngigel né. Cang ngigel. Ngigel apa né? Cang kal ngigel rangda. Wih, wih, ngabur rangda, cang uling Subagan né. Jok, jok. Ci sing nawang rangda di Subagan mati nyén. Dia curhat cang ini. Tuh, cang kal ngabur rangda ini. Cang kal ngigel. Bodong cai. Cek, cek. Untuk seka tabuh. Seka né. Tabuh, seka, seka. Woi, cingin. Hei, dah. Ada, ada. Ah. Cén rangda, cén ini Ultraman, Lut. Hah? Ultraman né. Wah, saja né. Ternyata Iron Man. Ultraman. Ultraman. Karena cai. Nyah, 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 ternyata cang paling ngabur né. Ini Déwa Ratu, cingin. Kadanya sajan. Jani kéné. Apa di raga né, adané raga dini memarkan sing gitu. Oh, benar saja, Pak. Di puri. Apa adané? Medang Kemulan. Di jagat Medang Kemulan. Ngiring sapamargan. Ngiring sapamargan. Bendésa Gumiar. Gumiar. Kan Gumiar. Né, né, Bu, jak berat sajan. Berat sajan ngajak bendésa. Bendésa. Jak buduh-buduhan. Buduh-buduhan, ya, saget, saget, saget demen mecewekan. Saget kedewan-dewan. Saget langsung ke dewan-dewan. Buka adané betul. Apa? Gumiar. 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 Nah, jadi gini. Tangkilin, tangkilin. Siap, ini tangkilin lah. Jangan malu. Tangkilin. Wah. Ratu medal. Tuh. Ya. Inggih, titiang, titiang. Wih, sampun. Sampun ramé saking di. Gamelan apa, Cak? Wéh, wéh, ini mesti nengok. Adi sing nawang angsel kéné. Sing kéto angselé to. Sing kéto carané. Ngacang nyontoin. Ngacang nyontoin. Men-men ken-ken. Wah. Oh. Tawang-tawang. Ulang, ulang, mesti. Keras, keras. Mun sing kawibawan, ileki bandesa. Ya, Raja. Ya. Ya, akan ini jagat suwung. Adi jagat suwung. Medang kemulan. Suwung purane. Ah. Dike sari aturan. Di, adi kene. Kene lah pemimpin nyem-nyeman. Adi nganti. Apa? Mabadin. Nah. Woi, adi, oh. Ini beruntung. Nah, tuh, ini. Ini. Ini lah. Iya. Ini dulu, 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 saya. Walu Raja. Adi, Calonarang. Calonarang, sing Calonarang. Meong, niku meong, meong. Sani. Ini berat lah, ini. Yen cang, yen cang. Cacing mengantung. Wah. Ini kan lomba 17 Agustus sih. Lomba. Ci dini. Hah? Ini ci. Adi meci, ci. Ci sing dadi meci, ci jak iyo. Ci sing dadi meci jak ci. Ah. Oh, ci sing dadi meci. Cang sing dadi meci jak. Ci sing dadi meci jak jero bendesa. Oh, nggih. Tumben ngigel di sisin pasih. Ah, di sisin pasih? Bulat nonton jak penari. Undang jak penonton jak penari. Jak Betara ne dia belat. Betara orang. Niko, Betara Tepuk, Betara Tawang, Betara Ngenah. Iya. Tuh, Bu. Aduh. Adi matiang, adi gamele. Hmm? Konden sun ngigel. Iya, matiang, Ji. Eh? Adi, adi matiang gamele. Aduh. Aduh. Adi dah. Itu siapa tawang? Ini badan bendesa pengertian. Bendesa pengertian. Oh. Seharusnya sih gitu. Nggak ngerokok, ngerokok, yang sing beli, beli ya rokok gitu. Kengken ben. Tadi kesiap-kesiap. Waduh, nemu samar-samar. Cendo, cendo. Oh, baju Muslim. Cendo. Aduh. Cendo. Wah, ah, sing. Kameramen tuh, sing. Ini, ini. Nih. Aduh, kok malu. Ibu di malu sombong. Aduh, sombong. Ibu yang berkaca baju putih, Ibu. Main apa lah, Bu? Ibu sombong nih, Bu. Adi sombong orang. Betawang penusuran dong, mah, Ibu. Hah? Dong pergi nih. Dong, Ibu. Dong, dong, Ci. Siapa ini, Ci? Penusuran, dong. Lah, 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 lah. Ye, ye, ye. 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 Nih, siapa sudah nih? Nih, kewang, kewang lah. Kewang lah. Ayo. Yang tuh nanti bangun benjep. Wah. Terus yang di belakang juga kamu. Nengil, duduk aja. Duduk aja kamu, kamu duduk, kamu. Oh. Ibunya. Bapak nih, bapak nih ruangan tuh maksudnya kan? Hah? Sentimen aja nih. Mulih ya. Siap, siap, baca dong nanti. Pak, jangan mulih, Pak. Siapa kayak dia bakal mulih? Lek bayon dia anu. Iya, Pak. Hah? Ini lah apa tuh? Ya? Ini lah apa nih? Hah? Tuh, di belakang rumah nih. Oh, ini nih. Tadi nyak kamu nih? Ah, tadi, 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 tadi. Ada, ada, ada. Lah kena setrum. Kamu, non? Setrum nih. Nyak ngene ya? Men, ajak aku deh niki. Hah? Ajak aku. Nini di jagat apa dah nih? Saren. Saren. Tahu. Mula ajak ngene ya? Cenan. Cenan. Gini, gini, gini. Mriki, mriki, depan mriki. Ah, gini, gini, gini. Mas Soner, rambutnya tuh. Itu nama, Mas. Wah, uban. Nih, Apa aja? Oh, tuh, pasti dapat ngedeng jagat Medang Kemulan. Jagat Medang Kemulan apa? Sebenarnya apa? Gini, gini, rokok, nah, ini rokok. Kan suling, ada yang rokok. Enak, rokok. Tukang suling. Ada lepas suling ini kiap ada. Oh, ternyata ini di jagat Medang kamu lah. Wéntené lantas mangké iring-iring jak. Ngwangun nang yadnya. Ngwangun sané mawasta suwija karya. Mapan ada gelah titah. Wénten titah Sang Prabu. Ha. Ring alih ring madan ulam suci. Berarah madan ulam suci. Anggén. Anggéné serana mapan. Benar. Siap-siap ini nih. Ding, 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 cing, pak, cing. Ding, ding, pak, cing. Ternyata désa kurang. Adi? Tuh, kurang. Lu nggak tahu. Duduk. Nggak duduk, ada duduk, Cel. Aduh, aduh. Mun kerbau linggan, kliwon désa. Kliwon désa, ya. Nu ragu, nu ragu, lo yang wani nih. Seken, seken, lo. Seken. Main lagi ke tengah. Yé, adi alo-alo gitu. Aku mau. Ah, bungut cie, cang milu saya. Kejang. Nah, rayu. Bising gitu. Cing. Mau ada cewek kéné lah kok rayunan. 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 Rayu. Tengil belum sih. Hai, siapa namanya? Ya, takutin sih lo. Hai cewek. Siapa? Rumahnya di mana namanya? Ah, kéngkén maksudnya. Mati. Kok mati? Kan harusnya. Nya nak dane di rumah, eh. Siapa mananya? Namanya. Siapa mananya? Siapa? Cipes repot. Kéngkén siapa mananya? Bang Ki Bendésa. Oh, Ki Bendésa. Rugi bungut linggah. Aduh, kumis nih. Bos, bos langsung turun tangan. Oh, siapa namaku? Tadi siapa namaku? Sing ada benar yang apa sih? Siapa namanya? Eh, hai, Dek. Siapa namanya? Oh, cang nawang. Iya. Iya, nah, nah. Konden, misalnya. Oh, konden. Ini mari celangan bungut ya, lagi. Nah. Kangguang malu nggih. Nateng pot nemek megadang nggih. Kangguang malu nggih, kangguang. Saya bisa orang nama. Mantu bisa aja. Oh, contoh. Siapa namanya beli di? Iya, iya, iya. Hai, cewek. Hai, ganteng. Enggak. Bapakmu jualan bakso ya? Kok tahu? Hah? Kok tahu? Repot saja cerita ini. Saya nggak tahu, main aku. Weh, lihat, cang nu ngerayu siap. Hai, cewek. Hai. Bapakmu dagang bakso ya? Kok tahu? Ini aku bawa pentolnya dua. Ah, kok bisa sih? Kamu bawa mangkoknya, aku bawa pentolnya. Ini aduk-aduknya. Kok pantes aku gini jalan? Eh. Cang takut, cang sebenarnya. Ayo, ayo, yang cewek ini, Bang, mending kan bisa. Wah, buangan duit, nggak ada mani-mani. Saya tadi mau buang-buangan duit, ah. Rayu, rayu, Cino. Ciri-ciri sing man bagian ini, Bang. Ini enaknya. Eh, cisek kan rayu. Siapa kalian nganten? Eh, ayo, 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 ayo. Gadis gitu. Nganten. Bapak kamu tukang ukir ya? Tidak. Jawab, kok tahu gitu lagi. Yé, nak bapak saya tukang sangeh taji. Oh, tukang sangeh. Tungguin, bapak kamu tukang sangeh taji ya? Ya, kok tahu? Eh, karena kamu Ada Ci nyawab nih. Ada Ci, Ci orang nyawab, Ci orang, karena dia bapaknya tukang nyangeh taji. Ayo, walu, walu, maring Jawané. Nah. Konden seken. Konden seken. Banyak seken. Ada nak tua masemir teka. Masemir. Nénten uning nika Ratu. Apa sing sira pesengané nika, Jero? Ya. Nggih. Pesengan semengan apa pesengan petengé? Petengé. Yén petengé. Petengé. Yén petengé ané jam 2 apa jam 3? Jam 4. Ané jam 4 ané ngremeng apa ané Lempean menanam ini. Dalem. Matur istri, titiang wantah utusan saking jagat Medang Kemulan. Sapangrauh titiang mriki jagi pacang ngrereh sané madan ulam suci. Wéh, ulam suci. Sané duén ring meli, sané magenah ring jagat langit peteng. Titiang niki kantun kesasar niki. Ring dija sebenarné titiang magenah niki? Temuning titiang. Ring langit. Oh, niki jagat langit. Niki sampun, niki sampun mawasta jagat langit. Jagat langit peteng pucuk. Kenapa? Hah? Begitu. Pucuk di tiba. Ulam. Pucuk di cinta, ulam pun ulam di tiba. Sudah benar. Désanya. Berarti ini pasti, pasti ini genah nih. Hah? Bening ya. Siap gerujuk-gerujuk. Ampura nuwun niki. Sira niki. Niki sapa sané pesenan niki? Ki Dukun. Sang Bala Janaka dateng maring langit peteng. Nah, Janaka. Mamitang lugra titiang, Ratu Ki Dukuh. Titiang puniki nénten tios wantah bendésa utusan saking Medang Kemulan. Mapan ring Medang Kemulan ngwangun ning masan yadnya. Kéwanten kirang punika ulam. Ané paling nggih. Wénten apa angkasa. Pasti bener. 100. Bener, Pak Yu. Wah, iya. Ada, Pak. Ada di jalan. Kenapa? Apan sira Satya Wacana. Apa aja larang kepada Satya Wacana? Abang Ki Bendésa Nawang. Nggih, dia. Temu mai Ki Bendésa paling ngalih sarana, paling ngalih uparangga, sisubané bakat lan kayang sing.